Jesteśmy w Muzeum Nikifora, mieszczącym się w zabytkowej willi Romanówka w Krynicy. Obchodzimy jubileusz 25-lecia funkcjonowania Muzeum Nikifora w Krynicy, dlatego że dokładnie 31 stycznia 1995 roku, po trwających blisko 30 lat staraniach o utworzenie takiej placówki w Krynicy, Muzeum Nikifora uroczyście zostało udostępnione zwiedzającym. Trzeba w jednym zdaniu chociażby powiedzieć, przedstawić Nikifora. Dzisiaj jest to malarz uznawany za jednego z dwóch najsłynniejszych na świecie artystów z kręgu sztuki umownie określany jako naiwna, czy też terminem art brut z języka francuskiego, a więc dosłownie sztuka surowa. I też jest to na pewno jeden z najsłynniejszych chyba na świecie artystów łękowskich. Bywa wymieniany obok słynnego Andy Warhola jako jeden z dwóch artystów z kręgu kultury łękowskiej o największej światowej sławie. Nikifor jest postacią wyjątkową, jest nie tylko, jak powiedziałem, słynnym, wybitnym artystą łękowskim, ale również jest chyba najsłynniejszym, najbardziej znanym w świecie obywatelem Krynicy. I właśnie po wielu latach starań, tutaj, w tym takim szczególnie reprezentacyjnym miejscu przy deptaku w Krynicy, z udziałem wielu instytucji, które wniosły swój wkład w to dzieło powstania Muzeum Nikifora, także z wkładem gminy Krynica-Zdrój, która tę działkę tutaj w tym szczególnym miejscu przekazała, aby willa Romanówka, w którym ma siedzibę Muzeum Nikifora, mogło tutaj pracować. Romanówka jest takim jednym z najstarszych zabytkowych pensjonatów krynickich z połowy XIX wieku i właśnie tworząc Muzeum Nikifora udało się przy okazji taki jakby drugi cel dla kultury osiągnąć, a więc uratować od zniszczenia ten stary zabytkowy pensjonat, który w to miejsce został tutaj przeniesiony z ulicy Piłsudskiego, tam w pobliżu kościoła rzymskokatolickiego w Krynicy Romanówka miała swoje miejsce. Trzeba powiedzieć, że Muzeum Okręgowe w Nowym Sączu, którego filią jest Muzeum Nikifora, posiada najbogatszą na świecie kolekcję prac tego artysty. To jest ponad 1000 obrazów, to są akwarele, gwasze, kilkaset rysunków ołówkiem oraz pamiątki, które zostały po śmierci artysty, a więc elementy jego warsztatu artystycznego, także pamiątki osobiste, także różne dokumenty. Wszystko to, ten bardzo bogaty zbiór Nowosądeckiego Muzeum w pewnym takim wyborze został tutaj zaprezentowany na ekspozycji w Muzeum Nikifora. Jest to oczywiście pewien bardzo ograniczony wybór, ale są tu pokazane obrazy będące jakby takim przekrojem twórczości Nikifora, a więc od najstarszych zachowanych prac, tych z lat 20., 30. XX wieku, poprzez pracę z najlepszego okresu twórczego, a więc malowane w latach 30., 40., przede wszystkim pejzaże tutaj z okolic Krynicy, pejzaże z Łękowszczyzny, z cerkiewkami, ze stacyjkami kolejowymi, czy też takie słynne architektury fantastyczne, sceny wojskowe, portrety kuracjuszy i różnych osób bliskich Nikiforowi, dworce kolejowe, fabryki dolarów, architektura fantastyczna, że wymienię tylko kilka takich najważniejszych cykli twórczości tego niezwykłego artysty, jakie odwiedzający Krynicę mają wyjątkową okazję tutaj poznać. Ekspozycja w muzeum skonstruowana jest z dwóch części, a więc jest część dokumentalna poświęcona malarzowi oraz część artystyczna. Wchodząc do muzeum spotykamy najpierw
pewne dokumenty związane z Nikiforem, a więc wybrane plakaty z wystaw na całym świecie, które dzisiaj są to może takie nawet nieefektowne jakby dokumenty przy dzisiejszej sztuce wydawania plakatów, a jednak są to bardzo materiały wskazujące na bardzo ważne wydarzenia związane z drogą artystyczną Nikifora. Możemy wspomnieć o plakatach z 1949 roku, z pierwszej wystawy Nikifora w Polsce. Trzeba wspomnieć o plakacie z wystawy w Zachęcie w 1967 roku. To takie było największe artystyczne wyróżnienie, jakiego Nikifor mógł w Polsce dostąpić. No, wielka nagroda za twórczość tego malarza właśnie ta, że dostąpił za życia zaszczytu indywidualnej wystawy w Zachęcie. Mamy kilka innych plakatów, ale przede wszystkim warto zwrócić uwagę także na plakat z wystawy w Galerii Diny Wierny w Paryżu w 1959 roku. Wystawy zorganizowanej przez Ellę i Andrzeja Banachów, krakowskich mecenasów sztuki, którzy właśnie organizując tą wystawę i potem szereg innych wystaw w krajach zarówno w Europie Zachodniej, w Izraelu, także w wielu różnych galeriach w Polsce, przyczynili się do tego, że Nikifor stał się sławnym artystą właśnie właściwie na całym świecie, ponieważ w ślad za tymi wystawami poszły liczne publikacje w prasie w wielu krajach. Poszły 4 książki napisane przez Andrzeja Banacha, wiele różnych wydawnictw. Są tutaj również pewne rzeczy osobiste Nikifora. Nie można nie wspomnieć o ludowej skrzyni. To był w zasadzie jedyny mebel, który Nikifor przez całe swoje życie posiadał. Łękowska skrzynia zamykana na potężną kłodkę kowalskiej roboty. W skrzyni tej Nikifor trzymał i miał zabezpieczone to, co miał najcenniejszego, czyli swoje obrazy. Podobno nawet przez długie okresy, kiedy Nikifor był człowiekiem bezdomnym, kiedy nie miał dachu nad głową, na skrzyni tej sypiał. Skrzynię tą pozwalali mu różni łękowscy gospodarze w różnych wioskach gdzieś w pobliżu Krynicy, Muszyny, czy to w jakiejś komorze, czy w stodole po prostu ustawić. Na skrzyni tej kładziono siennik, czy po prostu wiązkę słony i to było jedyne miejsce do spania tego wybitnego, słynnego malarza, którego muzeum dzisiaj tutaj w centrum Krynicy odwiedzają setki i tysiące ludzi z całego świata. W tej części ekspozycji możemy zobaczyć przede wszystkim rysunki ołówkiem autorstwa Nikifora. Są to dzieła szczególne, ponieważ w zasadzie uznaje się, że szkice ołówkowe to nie są skończone obrazy. Nikifor wykonywał szkice ołówkowe, przygotowując je do pomalowania później akwarelą czy też gwaszem. Niemniej jednak są to dzieła niezwykle interesujące same w sobie. Widać doskonałe umiejętności rysunkowe Nikifora. Przedstawiają najczęściej cerkwie, kościoły, małe miasteczka tutaj z regionu Karpat, gdzie Nikifor bardzo często podróżował pociągiem. Wydaje nam się, że w okresie międzywojennym mógł nawet do Lwowa Nikifor pociągiem z Krynicy dojechać, ponieważ wśród obrazów tych pojawiają się także rysunki lwowskich świątyń, czy to cerkwi, czy kościołów o bardzo charakterystycznej architekturze, albo wprost na niektórych obrazach pojawia się napis Lwów. Oczywiście napis nikiforowy, wykonywany przez Nikifora w taki sposób, jak on podpisywał swoje prace, a więc
jakby takim jednym ciągiem rysowane bardziej niż pisane, drukowane litery, ale prawie zawsze, chociaż część tego nikiforowego podpisu odnosi się rzeczywiście do treści obrazka, chociażby w nazwie miejscowości. Patrząc na przykład na cerkwie, które tutaj za mną są wyeksponowane w reprodukcjach, możemy zauważyć zupełnie niezwykły dokument artystyczny z lat młodości Nikifora. Możemy przekonać się, że Nikifor świadomie tutaj doskonalił swój warsztat artystyczny. Szkicował w terenie cerkwie, konkretne cerkwie tutaj z różnych miejscowości na Lękowszczyźnie. One są bardzo podobne wręcz bardzo wiernie są narysowane, jak możemy je dzisiaj oglądać i porównać z tymi rysunkami wykonanymi mniej więcej 100 lat temu. Jak również podpisy, którymi są opatrzone te rysunki, dodatkowo wskazują nam, którą cerkiew Nikifor rysował. Podkreślam, to są szkice studyjne, a więc nie są to jakby skończone pojedyncze obrazy, bo widzimy, że na pojedynczych kartach szkicownika kilka cerkiewek w takim dość luźnym układzie jest zawartych. W każdym razie rysunki te są dowodem na to, że Nikifor, którego uważamy za malarza intuicyjnego, oczywiście był takim przede wszystkim, miał niewiarygodny talent i to właśnie co znawcy sztuki nazywają malarską intuicją, ale również od młodości także prowadził jakby takie swoje własne studia rysunkowe. W tej sali zaprezentowane są także pewne szczególnie unikalne dokumenty bardziej niż dzieła sztuki związane z Nikiforem, a więc mamy tutaj album osobisty Nikifora zreprodukowany, który możemy tutaj w całości na monitorze sobie przeglądać, karta po karcie. Jest to niezwykły dokument, bo w latach młodości Nikifor dość często był fotografowany przez różnych pracujących w Krynicy fotografów ulicznych, którzy zarabiali, robiąc pieniądze kuracjuszom. Kiedyś nie było aparatów cyfrowych, każdy kuracjusz chciał z Krynicy wyjechać z pamiątkowym zdjęciem. Dlatego przynajmniej kilku fotografów ulicznych w uzdrowisku zawsze pracowało i dość często fotografowali oni również Nikifora, który przecież był tutaj postacią wyjątkową. Zdjęcia, które Nikifor od tych fotografów dostawał, skrupulatnie wklejał do swojego albumu. Album ten na szczęście zachował się i ponad 100 unikalnych zdjęć wykonanych na przestrzeni kilkudziesięciu lat możemy jakby na tych zdjęciach widzieć. Niezwykłym zupełnie zdjęciem w tym albumie jest zdjęcie matki Nikifora. Jedno jedyne zachowane zdjęcie tej osoby, o której właściwie wiemy tylko z opowiadań tych ludzi, którzy ją znali, że podobnie jak Nikifor była bardzo drobniutką taką postacią. Przychodziła do Krynicy gdzieś od strony Muszyny, z którejś z wiosek łemkowskich i tutaj próbowała znaleźć jakieś zatrudnienie w krynickich drewnianych pensjonatach czy sanatoriach, wykonując jakieś najprostsze prace, starając się zarobić na życie, na przeżycie dla siebie i swojego małego synka Nikifora, który zanim został słynnym malarzem, to właściwie przez większą część swojego życia, a w dzieciństwie z matką tułali się po prostu tutaj, znajdując pomoc gdzieś tylko kątem u ludzi, którzy okazali im litość. A wiadomo, jak nazywała się mama? Wiadomo, jak ludzie ją nazywali. Nazywali ją zdrobniałym imieniem Odoska najczęściej, co może być zdrobnieniem oczywiście od imienia Eudokia, ale może być i zdrobnieniem od imienia Teodozja.
Ludzie zapamiętali przede wszystkim właśnie maleńką postać tej osoby i również to, że podobnie jak Nikifor, miała ona taką wadę wymowy utrudniającą jej komunikowanie się z ludźmi. I właśnie po matce Nikifor odziedziczył tą drobną w sumie do usunięcia w dzieciństwie wadę, ale oczywiście w latach dzieciństwa Nikifora dzieci z tych biednych różnych wiosek łemkowskich nie były objęte żadną pomocą medyczną. W związku z czym biedny Nikifor do końca życia z tym takim pewnym urazem pozostał i miał trudność w komunikowaniu się z innymi ludźmi, ale jak opowiadali mi ludzie, którzy znali Nikifora, można się było z nim porozumieć, zarówno po polsku, jak i po łemkowsku, tylko należało się jakby nauczyć jego języka. Ktoś, kto był z nim przez pewien czas, na przykład jak pan Marian Włosiński, czy Aleksander Jackowski, czy docent Zamoziński, z którymi miałem okazję rozmawiać, a którzy znali Nikifora, oni, którzy spędzili kilka tygodni z Nikiforem, potrafili całkiem dobrze z Nikiforem się porozumieć. Ale aby to było możliwe, trzeba było mieć dla Nikifora czas, trzeba było się przy nim zatrzymać, trzeba było przyjrzeć się jego obrazom. Nie wszyscy ludzie ten czas dla Nikifora mieli. W tej sali wyjątkową okazją jest również zobaczenie modlitewnika Nikifora. Modlitewnik jest dziełem sam sobie absolutnie niezwykłym. To jest ta mała książeczka w gablocie na ścianie wyeksponowana. Modlitewnik to książka do nabożeństwa licząca 86 stron, tak bardzo drobiazgowo rozrysowane. Tam są różne sceny z udziałem wielu postaci ludzi. To są zarówno postacie zwykłych ludzi, jak i postacie święte postacie, mają aureole. Gdzieś te sceny odbywają się jakby najczęściej w dwóch poziomach, a więc widzimy, że jest tam gdzieś sfera nieba i poniżej sfera, nie wiemy do końca, czy to jest sfera czyśćca, czy może sfera ziemska po prostu. W każdym razie jest to cała Nikiforowa opowieść wyrażona rysunkowo w tym modlitewniku. Możemy się domyślać, jaka była geneza powstania tej książki. Nikifor zawsze chodził do cerkwi. Chciał, aby w cerkwi mieć takie samo miejsce jak wszyscy inni ludzie, którzy tam na nabożeństwa przychodzili. Wszyscy gospodarze czy gospodynie ważniejsi przychodzili do cerkwi ze swoimi książkami do nabożeństwa. Niektórzy mieli tam swoje stałe miejsca, gdzie modlitewniki na nich czekały. Młody, biedny Nikifor oczywiście nie miał pieniędzy, aby sobie książkę do nabożeństwa kupić, więc on sobie po prostu tą książkę sam narysował. Modlitewnik ten na pewno ma około 100 lat w tej chwili, gdyż jest to, przyjmuje się, że około 1920 roku mógł powstać i szczęśliwie to niezwykłe dzieło zachowało się i to jest jedno z najbardziej, moglibyśmy powiedzieć, obok obrazów Nikifora, wśród tych tak niewielu przedmiotów innych, które artysta zostawił, dlatego że sam Nikifor bardzo niewiele przedmiotów materialnych posiadał. On w zasadzie, jemu do życia potrzebne były przede wszystkim przybory do malowania, farby, pędzle, papier, skrzynki różne na farby, które miejscowi kryniccy, stolarze mu zbijali. To było mu potrzebne do życia najbardziej. Innych przedmiotów było bardzo niewiele. I jednym z najważniejszych zabytków zachowanych z postacią Nikifora jest właśnie ten modlitewnik. Tu w korytarzu, którym przechodzimy pomiędzy częścią dokumentacyjną wystawy, a tą częścią, gdzie możemy podziwiać obrazy Nikifora, możemy zobaczyć niezwykłe zdjęcia z ostatnich 10 lat życia artysty, wykonane przez pana Mariana Włosińskiego. Pan Marian Włosiński był sam artystą, malarzem i fotografem, ale przede wszystkim był opiekunem prawnym i przyjacielem Nikifora. Przez ostatnie 10 lat życia, właściwie dzień w dzień, był z Nikiforem. Mając zawsze z sobą aparat fotograficzny, wykonał kilkaset unikalnych
dokumentację liczącą kilkaset unikalnych zdjęć Nikifora w różnych sytuacjach przy okazji spotkań z różnymi ludźmi. Tu na przykład możemy zobaczyć Nikifora w rozmowie z księdzem Władysławem Podrazą, legendarną postacią Krynicy, niezwykłym kapłanem. Widzimy, że Nikifor z księdzem doskonale się znają i widzimy, że bardzo rozmawiają z sobą bardzo łatwo. Możemy zobaczyć Nikifora w trudnej chwili na deptaku. Możemy zobaczyć Nikifora, kiedy inni artyści malują go. W tej chwili w Muzeum Narodowym w Krakowie trwa wystawa Jana Chrynkowskiego. To właśnie ten artysta, słynny malarz, który wtedy w Krynicy trafił do pracowni Nikifora w Łazienkach Borowinowych. Widzimy, Nikifor maluje swój obraz, a Jan Chrynkowski, znany malarz, portretuje Nikifora. Ten obraz znalazł się na indywidualnej wystawie Jana Chrynkowskiego, która obecnie jest prezentowana jeszcze w Muzeum Narodowym w Krakowie. I wiele innych zdjęć, gdzie możemy zobaczyć niezwykłego malarza w ostatnich latach jego życia. Doszliśmy do najważniejszej części ekspozycji muzealnej, czyli do sali, gdzie prezentowane jest malarstwo Nikifora. Z konieczności jest to wybór najpiękniejszych prac. Możemy doliczyć się przynajmniej 20 cykli w twórczości Nikifora. Te cykle liczyły od kilkudziesięciu, może do kilkuset nawet prac. Za najcenniejsze uchodzą właśnie te malowane w latach 20., w latach 30., przede wszystkim w literaturze przedmiotu określone umownie jako pejzaże beskidzkie z cerkiewkami, ze stacyjkami kolejowymi. A więc Nikifor malował tutaj swoją małą ojczyznę, malował swoje najbliższe miejsca. Bardzo często nazwy wsi gdzieś tutaj w podpisach są wyrażone. Charakterystyczne pola z taką żółto-zieloną szachownicą. Taki bardzo charakterystyczny element stylistyki twórczej Nikifora. Góry, Beskidy z taką w specjalny sposób przez Nikifora zaznaczonymi lasami, charakterystycznym traktowaniem. Łemkowskie wioski, cerkwie. Gdzieś tutaj bardzo często bije się linia kolejowa między w tych dolinach. Linia kolejowa, którą Nikifor bardzo często przemierzał, dlatego że, jak wspomnieliśmy wcześniej, podróże koleją były takim czymś bardzo, co Nikifor bardzo lubiał. Bardzo chętnie artyści w ogóle, prawda, lubią podróżować. Nikifor razem ze swoim artystycznym warsztatem wsiadał do pociągu i podróżując kolejne stacyjki, kolejne pejzaże beskidzkie uwieczniał na swoich obrazach. Są to obrazy wyjątkowo piękne i właściwie podziwiając te obrazy możemy jakby odtworzyć szlak tych wypraw artystycznych Nikifora, gdyż z całą pewnością na tym pierwszym odcinku, tu w Dolinie Popradu, widzimy właśnie kolejne małe stacyjki kolejowe, a potem pojawiają nam się wielkie dworce. Na pewno dworzec kolejowy, galicyjskie dworce kolejowe, takie jak w Nowym Sączu, jest dworzec kolejowy w Stróżach, jest wielki dworzec kolejowy w Tarnowie, dworzec kolejowy w Krakowie, nawet dworzec kolejowy w Wiedniu. W Wiedniu Nikifor raczej nie był, ale prawie na pewno dotarł w swoich podróżach do Lwowa, ponieważ przed wojną pociąg, który rano wyjeżdżał z Krynicy, po godzinie 15 był we Lwowie. Była bardzo taka liczna wymiana turystów, wielu turystów z Lwowa przyjeżdżało do Krynicy. Malarz ukraiński Roman Turyn, który uchodzi w ogóle za odkrywcę Nikifora, właśnie z Lwowa do Krynicy przyjeżdżał.
Więc jakby te związki twórczości Nikifora z tym miastem są nie takie rzadkie. W niektórych lwowskich muzeach zachowały się pojedyncze prace Nikifora, które trafiły tam jeszcze przed wojną. Warto też powiedzieć, że Nikifor ma także we Lwowie swój pomnik przy kościele Dominikanów. Pomnik, który cieszy się tak wielkim powodzeniem wśród młodzieży. Sam widziałem, kiedy całe wycieczki młodzieży szkolnej próbują po kolei tam wszystkie dziewczyny dotknąć właśnie ten wzniesiony w górę palec Nikifora, chyba na szczęście. Ale jest pewien związek tego pomnika i z naszym muzeum, ponieważ z wielką przyjemnością zobaczyłem, że Nikifor, który tam pokazuje jeden ze swoich obrazków ludziom, to właśnie jest obraz z naszej kolekcji. Przetworzony również oczywiście w taką artystycznym rzeźbiarskim projekcie, ale jest to charakterystyczny bardzo obraz z naszej kolekcji. Możemy obraz zobaczyć w drugiej sali, na wystawie czasowej, dlatego że ta część ekspozycji, w której teraz jesteśmy, to jest ekspozycja stała, natomiast w tych pierwszych miesiącach po otwarciu muzeum, po remoncie, są równocześnie jakby dwie wystawy poświęcone Nikiforowi są tutaj prezentowane, a więc również sala wystaw zmiennych również wypełniona jest pięknymi obrazami Nikifora. Tu są takie wiersze poświęcone Nikiforowi przez wybitnych poetów pisane, można sobie również cytaty różnych znanych ludzi, można wziąć, one są zalaminowane, można wyjąć sobie i po prostu sobie czytać. Tak. Wybitnych poetów, takich jak Zbigniew Herbert, jak Jerzy Harasymowicz, jak Tadeusz Kubiak, a także poetów łemkowskich, jak Paweł Stepanowski czy Piotr Petromurianka, to jest taki artystyczny pseudonim pana Piotra Trochanowskiego, także wiersz pana Władysława Grabana, innego łemkowskiego znanego poety. Również piękne wypowiedzi ludzi takich znanych w naszej kulturze o Nikiforze jeszcze od czasów przedwojennych zanotowane. Właśnie słynni, znani ludzie, tacy malarze, pisarze, poeci, to właśnie byli sami wrażliwi na twórczość, to byli właśnie ci ludzie, którzy pierwsi zwrócili uwagę na Nikifora, że będąc w Krynicy, a wielu do Krynicy przyjeżdżało, Krynica jako uzdrowisko było przed wojną miejscem najmodniejszym w Polsce uzdrowiskiem, więc elegancki świat tutaj bardzo chętnie przyjeżdżał. Więc ci sami ludzie, artyści wrażliwi na twórczość, zainteresowali się Nikiforem, zatrzymali się w ogóle przy nim, przyjrzeli się malowanym przez niego obrazkom, i oni pierwsi zauważyli, że to nie są takie dziecięce bazaroły, jak to często i przez długie lata wielu uważało, tylko że to są naprawdę małe dzieła sztuki. To są jego podpisy, prawda? Te takie trochę nie do końca wyraźne. Na obrazkach są oczywiście jego podpisy. Tu trzeba pamiętać, że Nikifor naprawdę nie umiał czytać ani pisać. On chodził do szkoły podobno kilka miesięcy tylko, ale z racji trudności mówienia nie był w stanie normalnie toku nauki realizować, więc naprawdę biedny nie uzyskał żadnego wykształcenia, nie nauczył się naprawdę czytać i pisać poprawnie, ale jednak Nikifor czuł taką potrzebę podpisywania obrazów po swojemu, na swój sposób, taką jakby chciał bardzo, żeby dodatkową informację, co obraz przedstawia, zawrzeć na tym obrazie. Dlatego właśnie wszystkie te jego prace są w taki bardzo charakterystyczny sposób przez Nikifora opisane, ale trzeba podkreślić, że rzeczywiście chociaż część tego napisu nikiforowego odnosi się naprawdę do treści obrazka. Jeżeli na przykład znamy jakąś stację kolejową, architekturę dworca i w podpisie prawie na pewno pojawia się czasem trochę przekręcona nazwa tej stacji, ale jednak widzimy, że to jest właśnie to miejsce. Możecie Panie jesteście przed najsłynniejszym chyba zachowanym dziełem Nikifora, przed autoportretem potrójnym. Jest to autentyczny, oryginalny obraz. Niesamowite to jest. Niesamowite dzieło. Tu taka informacja jest potrzebna, że młodość to są
obrazy malowane w młodości, próbował Nikifor takich wielkoformatowych dzieł. Zachowały się prawdopodobnie tylko dwie takie prace. Jedna właśnie ta tutaj w naszych zbiorach, druga znajdowała się w kolekcji prywatnej w Lwowie. Po śmierci właściciela trafiła do kolekcji innej prywatnej w Stanach Zjednoczonych. I jest to bardzo tajemniczy obraz, dlatego że nie wiemy do końca. Wielu ludzi, znawców, historyków sztuki, pisarzy, ludzi, którzy znali Nikifora, próbowało analizować ten obraz, co ten obraz przedstawia. Są różne przypuszczenia. Takie najważniejsze jakby to jest taka, że może to 3 razy sam Nikifor być na tym obrazie przedstawiony. Widzimy, że wszystkie postacie są to postacie tak, w nitrach na głowach, postacie w szczególny sposób namalowane. I jest też druga koncepcja, że postacią najważniejszą po środku jest sam Nikifor, natomiast po bokach postacie 2 innych malarzy, proporcjonalnie znacznie mniejszych, ale jednak również bardzo ważnych, ponieważ mają nitry na głowach. No i w tych różnych tam słowach, które są dopisane, pojawia się słowo Lwów z lewej strony, pojawia się słowo Warszawa z prawej strony. Możemy snuć taką hipotezę, że mogą to być właśnie malarze, którzy przyjeżdżali z tych miejscowości. Ta postać z Lwowa mógłby to być Roman Turyn, a więc jeden taki malarz z Lwowa uchodzący za odkrywcę Nikifora, który właśnie z Lwowa do Krynicy przyjeżdżał. Trudniej zidentyfikować postać z Warszawy, dlatego że wielu artystów stamtąd do Krynicy przyjeżdżało. Wbrew pozorom ma sporo autoportretów, prawda? I to tak... Nikifor bardzo chętnie sam siebie malował i najczęściej przedstawiał siebie na autoportretach w taki sposób, jak uważał, że malarz powinien nie tylko wyglądać, ale rangę, jaką w społeczeństwie powinien zajmować z racji tego, co robi, a więc właśnie z racji uprawiania sztuki. Stąd często widzimy Nikifora właśnie na przykład z tak, jako człowieka bardzo elegancko ubranego, czasem nawet w jakimś mundurze, takim trochę wymyślonym, a więc jako postać bardzo ważna. Czasem może być właśnie w szatach liturgicznych, trochę jak biskup przedstawiony. Chyba Nikifor chciał w ten sposób podkreślić, że malarz to jest człowiek specjalny, że malarz to jest człowiek, który ma pewną misję wykonuje i w związku z czym jakby w społeczeństwie powinien funkcjonować na warunkach niemalże kapłana. No więc ja Nikifora nigdy nie miałem okazji spotkać nigdy, bo później jakby trochę, natomiast z opisów różnych, które ludzi, którzy wspominali Nikifora, to wiem, że no, jak ktoś w jakiś sposób był umówiony z Nikiforem, jakby odwiedzał go, że Nikifor zwracał na to uwagę i uważał, że jak ktoś już ma się z nim spotkać, to powinien się do tego spotkania dobrze przygotować. Słusznie. Ale to powiedzmy... Zresztą i sam Nikifor, ci, którzy go zapamiętali, podkreślali, że on zawsze starał się wyglądać bardzo elegancko. Widzimy to zresztą na tych starych zdjęciach, że Nikifor zawsze ma białą koszulę, zawsze ma krawat. W młodości jeszcze był to tak artystycznie zawiązany fontaś. Podobnie wtedy ubierali się artyści odwiedzający Krynicę. Ale zaczynając zajmować się Nikiforem, miałem jeszcze szczęście porozmawiać z szeregiem osób, które pamiętały Nikifora, jeszcze nawet przed wojną. Więc wszyscy ci ludzie wspominali, że Nikifor starał się w swoim stroju podkreślić, że on należy jako artysta należy do trochę lepszego świata, że on nie jest takim zwyczajnym człowiekiem, który gdzieś tam codziennie swoją pracę zwykłą wykonuje, tylko właśnie on jest artystą, on robi coś specjalnego w życiu i starał się również w swoim stroju podkreślić, że jest częścią tego lepszego świata, tego takiego, że ma do wypełnienia pewną misję artystyczną.
To wszystko są oryginały, rozumiem, prawda? Wszystko są oryginały. W muzeum nie moglibyśmy pokazywać nie oryginałów. Gdyby były reprodukcje, to wtedy musi to być zaznaczona informacja, że są reprodukcje. To są wszystko autentyczne, oryginalne obrazy Nikifora. No niestety można powiedzieć, że jedne z niewielu, które się zachowały, dlatego że przez całe nawet chyba i dziesiątki lat obrazy Nikifora no, ludzie nie przywiązywali takiego szacunku do nich, nie miały one jeszcze wtedy takiej wartości materialnej, więc zdarzało się, że ludzie nawet zwyczajnie palili w piecu. No właśnie, ale prześliczne są też, tak misternie wykonane, piękne. No dlatego dzisiaj turyści z całego świata odwiedzają Muzeum Nikifora. Chcą zobaczyć właśnie autentyczne, oryginalne obrazy, bo oczywiście czy w internecie, czy w albumach, w reprodukcjach można te obrazy Nikifora dzisiaj zobaczyć, nie jest to trudne, natomiast jest czymś zupełnie innym zobaczyć te autentyczne, oryginalne prace i właśnie tu w Muzeum Nikifora to jest jedyna okazja, żeby te prawdziwe dzieła w tym miejscu, tu w Krynicy, dosłownie w tym miejscu, gdzie Nikifor rozkładał swój artystyczny warsztat, gdzie malował, tu na deptaku i po sąsiednich uliczkach, gdzie wędrował, gdzie te dzieła powstawały. Dosłownie te dzieła są prezentowane tu w tym miejscu, nieraz wróciły z dalekiego świata właśnie tutaj, w to miejsce, gdzie powstały. Daty urodzenia to są takie, ta data urodzin jest umowna mniej więcej, czy... Jest umowna data. A umowna, czyli nikt nie doszedł dokładnie, kiedy się urodził tak naprawdę. Znaczy prawie na pewno, a to są te hipotezy, no wiadomo prawie na pewno, że nazywał się Drobniak, aczkolwiek cały świat znał go jako Nikifora albo Nikifora Krynickiego. Sam Nikifor podpisywał swoje obrazy zawsze Nikifor malarz, Nikifor artysta. Znana jest również postać jego matki, tam na zdjęciach w tej części dokumentacyjnej wyeksponowana. Natomiast no, tylko tyle wiadomo o niej na pewno, że była bardzo drobną taką postacią. Ludzie pamiętali sylwetkę, pamiętali osobę, pamiętali zdrobniałe imię, natomiast nikt nie przywiązywał wtedy takiej szczególnej znaczenia do konkretnej tożsamości. Tu Pani ma słynny obraz, to jest słynny, Pani ma ikonostas z Nikiforem, niezwykły obraz, jakby się Pani przyjrzała, jeden z najsłynniejszych obrazów. Ikonostas i w środku najważniejsza postać, proporcjonalnie dużo większa oczywiście od większych świętych, kto? Nikifor oczywiście. Ale Nikifor nie tylko raz się pojawia na tym obrazie, bo widzimy go na pewno również tutaj przy stoliku i to przynajmniej 2 razy widzimy tutaj stoliki 2 artystów, którzy przed ikonostasem, nie wiem, czy malują, czy piszą ikony, dlatego że niektóre prace Nikifora mają taki bardzo sakralny wymiar. Moglibyśmy tu powiedzieć przede wszystkim o chorągwiach cerkiewnych, ale one mają taki sakralno-beskidzki wymiar, dlatego że często gdzieś na tych chorągwiach to te postacie świętych gdzieś właśnie tu w pejzażu Łemkowszczyzny są przedstawione. Bardzo często ci święci przechadzają się po prostu gdzieś tutaj w pobliżu cerkiewek, spotykają się z prawdziwymi ludźmi. To są pewne tajemnice sztuki Nikifora, ale i jego życia na pewno tak samo, bo to wszystko tworzyło jedną całość nierozłączną. Życie tego człowieka to właściwie było, całe życie było podporządkowane twórczości. Ci, którzy go znali i pisali o nim, wspominają, że Nikifor pracował, po prostu pracował. Od rana do zmierzchu. Rysował, malował, przygotowywał sobie materiały do malowania i niczym innym w życiu zupełnie nie zajmował się, ani w zasadzie specjalnie nic go nie interesowało. Jakby uważając, że jest obdarzony talentem, to jest jego obowiązkiem malować obrazy. Dlatego praktycznie chyba niewielu jest w dziejach światowej sztuki artystów, którzy tak właściwie całkowicie poświęciliby swoje życie dla twórczości, jak uczynił Nikifor.
Warto powiedzieć kilka zdań o tym dokumentalnym zdjęciu, które ma swoją historię sięgającą 1959 roku. Zdjęcie przedstawia właściwie moment poznania się Nikifora z panem Marianem Głosińskim, późniejszym jego opiekunem prawnym i przyjacielem. Marian Głosiński miał swoją pracownię artystyczną w Starym Domu Strojowym w Krynicy, do której przyjeżdżał na motocyklu WFM. Wtedy w latach 50. taki motocykl, taka WFM-ka, no to było coś naprawdę niezwykłego. Tą WFM-kę Głosiński kupił na spółkę z panem Stefanem Półchłopkiem, inną legendarną postacią Krynicy, również później związaną z Nikiforem. W każdym razie takie to były czasy. Tego dnia na WFM-ce jeździł Głosiński i WFM-ka parkowała przy pracowni pana Mariana w Starym Domu Zdrojowym. Nikifor, który kiedy widział czy to jakiś niezwykły obiekt, czy to na przykład architekturę, czy jakieś urządzenie, takie właśnie jak ta WFM-ka, no natychmiast przechodził tamtędy, natychmiast zainteresował się tym motocyklem. Marian Głosiński, który zawsze miał przy sobie aparat fotograficzny, oczywiście Nikifora no, znał, z Krynicy znali się z widzenia przynajmniej, wyszedł, zrobił zdjęcie Nikiforowi i to historyczne zdjęcie oprawione później przez Nikifora tą charakterystyczną niebieską ramkę, widzimy tam fragment jeszcze zawieszki, przez wiele lat wisiało w kolejnych mieszkaniach, które Nikifor w Krynicy zajmował. No, wkrótce Nikifor po prostu wprowadził się do pracowni pana Mariana Głosińskiego w Starym Domu Zdrojowym. Pracownia plastyczna, a więc były tam papiery, były farby, był stół pod oknem. Nikiforowi bardzo się to miejsce spodobało i jak tak, w taki bardzo miły sposób pan Marian Głosiński o tym wspominał, powiedział, że Nikifor jak wtedy wszedł, to po prostu został na następne 10 lat u niego. Serdecznie zapraszamy turystów do odwiedzenia Muzeum Nikifora w Krynicy. Bardzo łatwo znaleźć muzeum przy deptaku, przy Starym Domu Zdrojowym, w samym sercu uzdrowiska, a więc w tym miejscu, gdzie przez kilkadziesiąt lat Nikifor rozkładał swój artystyczny warsztat, a więc jakby do tego źródła twórczości Nikifora turyści mogą dzisiaj wrócić i zobaczyć tutaj najpiękniejsze prace Nikifora, jakie w ogóle się zachowały.